Je viens de relancer la vidéo نتاع unboxing rapide qui n'est pas aussi rapide que ça تاع un package خديتو مع عند رباش.tn اللي انا ما شاف لي معاه حتى شيء. C'est un micro، شنو بعد نتاع micro wireless فيه deux micros en fait و émetteur و deux récepteurs. كما تراو انا مغروم شوية بالصوت، عندي ال Zoom، عندي حتى ال Zoom H5، H2. ساعات نستعمل AirPods خاطر يعاونوا برشا في الخدمه. اذا كان تحب تحكي كان حاسك باش تسجل صوت باهي وما عندكش باش تسجلو، حتى les écouteurs بالخيط هذا يصلحوا برشا. Bon، هذا pour les conférences خاطر هذا c'est mon premier microphone mobile اللي نستعمل فيه presque في كل شيء، معناها presque كل شيء نستعمل فيه مع التليفون. ترى فيه ستيريو، خلينا نعمل focus، اللي هو معناها في الاصل معناها يمشي على الزوز. Focus مش حاب يركح، مش مشكلة. Et le my trusty enregistreur اللي حكيت لي قبل، اللي هو c'est un enregistreur numérique، 29 اورو، اصلح فيه les situations الكل. بسجل بيه، ماهوش حاجة vraiment pro ولا حاجه، mais juste بسجل بيه مثلا événement صوت كامل ولا حاجة ولا interview ولا des mémos. وتوا نتعداو لل star نتاع الفيديو هذه اللي هو الميكرو من عند برباش. نعاود نقول انا مش فلوسي، je suis pas affilié معاهم، c'est juste pour le plaisir. نحل ال package، c'est pas du tout facile، mais يعطيهم الصحة في ال paquetage، très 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 bien fait. حاطين عليه، حاطين قبل الكسر fragile، نعرفوها هذيك. حلو، deuxième niveau نتاع ال package، et voilà. Donc هذا voilà الباكو ما تراوه هنا، هذا هو بروحه très bien emballé contre كسر ولا حاجه. توا pour le moment reste حل هذوما اللي العباد يحبوهم برشا، anti-stress. نشوفوا شنو هو اللي عندنا توا. Donc هو c'est un micro K9، bon، sans marque حتى معناها faut dire K9، c'est marque chinoise. باش تلقاو K9 في برشا موديلات، mais مش نفس ال constructeur. هذا كلف لي 70 دينار، espérons bien اللي يكون intéressant. كما تراو فما deux micros وثم un récepteur يتحط في التليفون. الموديل هذا ظهر لي Android، ما عرفش est-ce que ثم iPhone ولا لا معاه، ما نتصورش كان problème. نحل الباكو على retour facile هنا. طب انت شفت هذا، donc voilà paquetage pas mal. عندنا هنا، voilà، donc هنا لازمني نهز. عندنا هنا deux micros، micro 1، عندنا هنا second micro، وعندنا هنا ال récepteur تحط في التليفون. هنا معاه apparemment un petit câble، bon، câble باش تشارجي بيه اللي هو type C. Voilà، ça c'est excellent خاطر donc هو معاه adaptateur من type C vers Lightning تاع ال iPhone pour ceux اللي عندهم iPhone. Donc bon، هو يجي type C، donc هذه تبتو مليح قبل تشريو، خاطر type C ماهوش disponible على التليفون الكل. غدوة باش نخرج باش نعمل field test باش نتستيه réellement. هذا ما تراو فيهم بالتليفون، هذا الزوز micro cravate wireless فيهم partie نتاع باش تشرجي، et ça a l'air intéressant. Donc غدوة field test باش تستيو بالحق هذا الميكرو اللي تشريته مع برباش 70 دينار، est-ce que يصلح ولا لا، est-ce que يخدم مليح، charge، bon، كل شيء. Bon، هنا ثم حاجة، voilà، هنا voilà، c'est intéressant. Donc voilà، ça c'était l'unboxing نتاع ال K9 qui n'a pas de marque. خديتو باش تستيه، باش نصارو بعد pour les interviews. C'est un microphone معمول pour mobile، et voilà. Donc. وتوا في ال test وتراو résultat، est-ce que ça vaut la peine ولا لا، ولا زيد ربش. Voilà et merci beaucoup.